Nir malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ banɛ liŋ ɛ breaking news rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac kɛ kui̱ state of emergency kɛ kui̱ deny tin pay cop rɛy wec kä Tonj South County. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn wi̱nɛ mi kɛ ɣöö bi kɛn mec bi kɛn kɔ kɛp kä Warrap kɛnɛ Unity State. Banɛ jɔw dan ci kul tuɔɔk guɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛnɛ. Kä go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ruac ɛmɛ bi jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Banɛ thur tin kɔn bä ti nyuɔth ɣöö ci deny cikɛ cop kɛ banɛ kɛ nɛn kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci deny ni ja̱a̱ni cikɛ cop kä Tonj. Liɛŋ mɛn lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Wä kɛn kɔ bikɛ mɛc bi kɛn kɔ kɛp. Kä ni wä ŋum bi tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee. Ci mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛ ti ɛ kɛn dee tin kɔn tin ci cop rɛy wecɛ mi. Banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cikɛ cop kɛ kɛ. Kɛ dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋua̱r din kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛn dee in diaal nɛn kɔn kɛ ti kɛ dee ni ja̱a̱ni. Kɛn SSPDF. Tëëkɛ nɛy ti ŋuani dɔ̱ŋ dee lar ni ɣöö ti Nuäärä thi̱n, ti ji̱ Equatoria thi̱n. Mi tëëkɛ nɛy ti thi̱n kä nɛy ti ti dee ka ji̱ Equatoria kɛnɛ nɛy ti cɔalkɛ ti Jɛpɛ kiɛ Murle ɛnɔnɔ, dɔ̱ŋ kɛ Tɛɛt. Duŋni ɣöö ri̱wdiɛn diaal ɛnɔ kɛ Murle ni. Ban jɔw banɛ kulɛ liŋ a gɔaa ni ɣöö a gua̱a̱thdiɛn cikɛ cop thi̱n kiɛ gua̱a̱thdiɛn tekɛ thi̱n ɔni go̱o̱r jɛn ɣöö deri lɛr mɛ deri nyuak ni di kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö banɛ tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ, ti̱ti̱ kɛ kɛn kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Okay. Kumɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn bi kɔrɛ kɛ kui̱dɛ mɔ, kɛn dee in ti ca nöŋ gua̱th mɛ ti go̱o̱r ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mɔ kɛn lɛr ɛ wi̱c in wi̱cdɛ mi, ɛnɔ, kä mission diɛn ɛŋu, ɛ jɛn dan bi kɔn lat gua̱th mɛ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 10 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025 ban jɔw mɛ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nöŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ. Nɛmɛ, mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ canɛ ŋa̱c ni kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ rɛw tin pay wä ɛn ɣöö ca dee ni cakɛ ja̱k rɛy wec kä Warrap State kɛnɛ Unity State. Ɛn tämɛ kɛn dee ni ti cikɛ cop kä Tonj South County. Ɛnɔnɔ, kä wa kɛn ca kä lor nɛy tin kɔn tin wi̱nɛ mi. Kä duɔ̱ɔ̱p dan wä kɛ kɛ rɛy wecɛ mi ɛ ɣöö bi kɛn mɛc ɣa̱li bi kɛn kɛ wä kɛp. Mɛc ɣa̱li bi kɛn kɛ kɛp kɛ jɔw ca lat ɛ wa tok kɛnɛ kä Tonj South County. Tonj ɛ wec ja̱a̱n, ɛ wec Dinka. Bi kɛn disarmament bi kɛn tok ɛ gua̱a̱th mɔ, bi kɛn mɛc bi kɛn ɛ kɛp tin ɣa̱li kɛ jɔw dan ca lat. Ca ku lat inɛnɛ, ca wä the commissioner of Tonj South County, Honorable Ayietiak War Wien Dieu. Commissioner of Tonj South County, Honorable Ayietiak War Wien Dieu, wa cɛ South Sudanese People Defense Force cɛ kɛ welcome. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cakɛ la̱th lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ ɣöö kɛp. Te nɛn in kɔn ti la ɣa̱li ja̱a̱n in wi̱nɛ mi kä Tonj South County kɛ jɔw dan ci kɛn lat. Ŋäc kɔnɛ, lat kɛn mɛ kɛ kui̱ state of emergency kä Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ci ja̱a̱ŋkiɛn ci riɛn näk kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ ti cop 62 cikɛ li̱w kɛnɛ 86 tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ, ala na cikɛ 62 kä rɔ̱diɛn bäni ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Rɛy nɛn tɔ̱ ca lat ɣöö ti mɛn ti 20 tekɛ thi̱n. Ti ci li̱w thi̱n rɛy ko̱r dan ci ja̱a̱ŋ cikɛ nyieny kɛ jɛ. A ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Kɛ ji̱ Tonj South County kɛnɛ Gogrial. Min jɛ guic kɛn cikɛ cop kä Tonj South County, jɛn gua̱thdan cikɛ den jac kɛ nhiam mi wec ja̱a̱nä. Ɛnɔ, ɛn kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛ wecädiɛn lo̱k Kiir Mayardit ɛmɔ kiɛ wecädiɛn nhɔk Kiir Mayardit ɛmɔ kä kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw la wi̱i̱ ja̱a̱n in kɔn tin wa mɛckiɛn wakä kɛp. Kɛ ɣöö mɛn ci tuɔɔk ɛ tämɛ ci com ni kɛn kä jɛn dhɔr mɛ mi cɔalkɛ mɛ Tonj South, jɛn cikɛ cop thi̱n ni kɛn dee ja̱a̱n. Diɛn ɛn gua̱th mɛn wä nɛy ti kɛ ja̱a̱ŋ jɔɔcɛ ni kä pua̱nynikiɛn cäŋ guic yɛn ta̱a̱dan tëëkä. Ɛnɔnɔ jɔɔc kɛn ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ɛ nɛy tin. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ wä kɔn lɛ go̱o̱r ruac kɔn thi̱n, ɛnɔ. Ala wut cɔal kɛ mɛ Honorable Dieu, wa jɛn kɛn official te rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi ci kɛn ɛ ti ci kɛn kɛ receive kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn bi rɛy wi̱c kɛ jɛ. Wa ci kɛn moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n, kä ci kɛn kɛ welcome ɛn ɣöö bikɛ mɛc bi kɛn ɛ käp tin ɣa̱li. Nyɔk min bia ŋa̱c nɛy ti kua̱rä ti thilɛ kɛ riɛk kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛɛl kɛ ŋa, kɛ Kiir Mayardit. But ɛn local community puɔ̱ny ɛ ŋot thil mi ca ni lat ɛ kɛn. Ala kɛn kɛ ni wä rɛy wec ɛ lo̱ bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ lo̱ kɛp ŋotdɛ kɛn ŋɛn i̱ cop thi̱n. Ka ci cop ni kɛn kä Tonj South County jɛn gua̱dan ti kä thi̱n. Kɛ lo̱c kɛn cu jany ni dhɔr ramdan la kuäär di yɛn ɛn bä ni ɛn gua̱th mɛni. Gua̱th ti kä thi̱n ɛni. A di yɛn ɛn wä dhɔr commissioner Ja̱a̱ŋ inɔ a dhɔr yɛn mɛni. Nɔ. Cirkɛ mɛn cia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ a wa kɛn wä bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ kɛp. Nɔ ci kɛn juɔk kɛl ci kɛn ɛ thöp ci kɛn one week ci kɛn ɛ ka̱m nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni kɛnɛ ŋuɛ̈tni Nuääri rɛy wec kä Unity State. Ɛn ɣöö ca yɛ moc kɛ one week voluntarily bia mɛckun kɔn te kɛ yɛ bia kɛ surrender kiɛ bia kɛ thöp. Ca local chief ca kɛ jiök la kua̱r kɔn la kua̱r nɛn kɔn tin te rɛy wec in wanɔ. Ca jiök ɛn ɣöö ruacɛ kɛ ŋuɛ̈tnikun ɛ kɛ ŋun mɛc, ɛ thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kiɛ ka̱n kɛn ɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ directly nɛmɛ ɛ ko̱r. Ci kɔn bi lar ɛn ɣöö we go around it ciɛ thilɛ mi bi tuɔɔk. Nɛmɛ ni ɛ ko̱r kä ruaadɛ so bi kɔn diaal ɛ dhil ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ɛ ko̱r ko̱m ɣöö ŋuɛ̈tni wä kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö thöp kɛn mɛc ɛnɔnɔ. Bi puɔ̱ny ɛn dee jɛ guic kɔn ɛmɛ bikɛ cu yiëth kɛ ŋuɛ̈tni. Ɛ mɛn bia ŋa̱c bä kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ. So di yɛn guic bä ni kä ta̱a̱dan ɛ ko̱t kɛ kɛ pua̱nykiɛn ɛn ɣöö pua̱nykiɛn kɛn thilɛ kɛ lua̱ŋ, thilɛ kɛ dee kɔ la thilɛ kɛ power, 'cause kɛn a ti ci rut yɛn thuk kɛ kua̱a̱ŋ kɛnɛ ta̱a̱p. So ɛ nyɔk cikɛ traumatize kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi naan tekɛ kɛ. Mi ji̱n ni guic yin mi naan lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Di yɛn ɛ ni kä cuɔ̱ŋ cuŋ kä mɔni ɛ thilɛ kɛ gua̱a̱th. Kɔn in kuɛn puɔ̱ny ɛ cak thilɛ jɛn la kuɛn naan dee kulɛ cam. Ɛnɔ ŋäc kɔn tin jiäk diaal kɔn ɛ la̱t kɛ rut yɛn pua̱nykiɛn kɛnɛ ti kɔ la di ni SSPDF. Ɛnɔnɔ. Ɛn ta̱a̱m mɛ ci kɔn lo̱ŋ ni ɣöö dee mec dee kä kɛp. But ɛ ta̱a̱m mi kua na tëë nɛy ti kua target nɛy kɛ kɛn ce̱tkɛ Nuääri. A cäŋ bikɛ mec bi kɛn a kɛp kä Tonj South County tämɛ, ɛ bi kɛn mec bi kɛn a nyɔk kɛp kä Gogrial bä, nɔmɔ cɛ jek ɛn ɣöö kɛp kɛn kɛ. Ba riɛk ɛ di̱i̱t ɛ wädiɛn kä Mayom. Gua̱a̱th ɛn i̱ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ guiɛn ɛn ɣöö bi kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ka̱p kɛ meckiɛn. Nɔmɔ dee ra thiec. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɛn nhɔk ɛn ɣöö ka̱p kɛ meckiɛn, ɛ kumɛ Kiir Mayardit mɛ näkɛ, bokɛ kɛ rɛy nhiali, kä cäŋɛ kɛ jiäk. Will they allow that? Answer ɛ no. Ci kɛn ɛ bi nhɔk. Ci kɛn mi nhɔk ɛn ɣöö ka̱p kɛ meckiɛn cɛ mɛ ŋi̱i̱c kɔnɛ. Ɛn ɣöö ba mec kɛp ɛ go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ willingness kɛnɛ ti kɔn ɛ ka̱p meckiɛn ce̱tkɛ ɣa̱li. But mi kɛm ran kɛ buɔ̱m bɛ ŋa̱c ram ɔ run mi wa macdɛ wacɛ kɛp. Ɛ jɛn ɣöö ba näk kiɛ ba yiɛn kɛ yiɛn mi bɛc bɛc. Kɛnɛ mɔ cɛ mi tuɔɔk. Ɛ nyɔk bäni mɛ la̱tkɛ ɛ la state of emergency la̱tkɛ Kiir Mayardit banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tin kua go̱o̱ri pa̱nykiɛn kɛ Nuääri. Kɛ Nuääri. Nɛmɛ dee lar ɣöö nɛmɛ ɛ indirectly kiɛ duɔ̱ɔ̱m mi ca nööŋ kɛ ca̱p dɔ̱diɛn. But nɛmɛ ɛ direct. Ɛ nyɔk mɔn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ mëë cäŋ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö SSPDF cikɛ gaak ɛ kɛ dec ni Ja̱a̱ŋni ala ni di kɔn la ɣa̱likiɛn. So duɔ̱ɔ̱p bi ɣa̱likiɛn bi kɛn nhɔk jɛn ɣöö ka̱p kɛ meckiɛn ŋot ɛ bä kɛn kɔn liŋ. Dɔ̱ŋ bikɛ nyieny kiɛ ba kä bök kɛ ŋa̱t kɛ helicopter. So kui̱c kɔn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ kulɛ jek kɛ kɔr kɛ run kɛnɛ muɔl kɛ wee wä nhiam ɛn ɣöö mi bi kɛnɛ nhɔk piny ɛn ɣöö ka̱p kɛ meckiɛn, ɛ kumɛ SSPDF. Go̱o̱r jɛn ɣöö nɛmɛ di yɛn nyuakɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛn ɣöö ci Ja̱a̱ŋ ci cop rɛy wecdiɛn, kä Ja̱a̱ŋ mi wä kɛn mec kɛp, bikɛ wä rɛy wec kä Unity State kä Mayom County, a nyɔk a kua pɛli jɛ nɔmɔ. Ji̱ Mayom County bä kɛ ready la SSPDF ni te nuinɛ mi. Ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri cual ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ tin ce̱tkɛ tin la White Army bi kɛn kɔ go̱r bi meckiɛn kɛp guiɛ jɛn ɛmɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, kä kum Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn full ko̱o̱r ɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi. Jɔmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bia tekɛ mal. Bye bye.